Hi everyone and welcome back. We're now about to start watching TharnType 2 7 Years of Love. This is probably the most anticipated BL of 2020. I mean, they did such an amazing job of the first TharnType. Now we're looking at them 7 years older, hopefully a bit more mature, but still in their phase of being sweet but also arguing. And it would be nice to see them old as well and outside of the university setting and as adults. I hope it's really good. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And if you want full reactions to this and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. มึงจะไม่ยอมกูจริงๆใช่ไหม We're talking about เรื่องแบบเนี้ยยอมกันได้ที่ไหน มึงยอมกูสักทีเถอะนะ still so sweet. งั้นมึงก็เอาชนะกูไว้ได้ดิ เกมใครจูบก่อนแพ้น่ะนะ กูอยู่กับมึงมา7 ปีจนมึงแต่งห้องขนาดนี้แล้วอะกูไม่แพ้มึงหรอก Yeah, it doesn't seem like it was Type's type of room and decoration. กูยอมแพ้ก็ได้ กูอยู่กับมึงมา7 ปีอะกูก็แพ้มึงอยู่ดี You do. กูรู้พวกมึงอยากแพ้กูอยู่แหละ พรุ่งนี้อยากไปส่งมึงนี่ And also because you're possessive. ในเมื่อกูแพ้แล้ว ก็ยอมกูหน่อยนะ After 7 years, he's still as hungry as ever. Uh-oh, don't be late for work. เชี่ยสายแล้วนี่หว่า ไอ้ทานตื่นเร็ว ไอ้ทานลุกเลยมึง กูจะไปทำงานสายแล้วเนี่ย He's dressed and he still is not up. Just take your time. Been together 7 years. ไอ้ทานมึงเสร็จยังเนี่ย Type is still Type, but a very calm version of what he could have ไอ้ been. ทานก็ยังนิสัยเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือแม้ว่าผมจะทำงานแล้ว มันก็ยังจะทำตัวติดกับผมตลอด เรื่องไปรับไปส่งอะขอให้บอก Yeah. โทรกิ้งเดียวเท่านั้นน่ะก็มาทันทีเลย แล้วตอนนี้ผมทำอะไรน่ะเหรอ ผมเป็นนักเวชศาสตร์การกีฬาทำงานมาได้ครึ่งปี Okay. แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังละกัน Okay. Hello, new person. ได้ข่าวเมื่อเช้าเกิดมาสายเหรอ ใช่เลยพี่ฉิวเฉียดเลยเนี่ย เอาทำหน้าบุญบึ้งทำไมอ่ะ มาทันก็คือมาทัน Because he's already ผม stressed ก็แค่ from โดนคน that. เหน็บไปดิพี่เพราะที่บ้านไม่มีนาฬิกาปลุกอะ ใครอ่ะ อีกแล้วเหรอหุยนี่แกโดนหัวหน้าหมายหัวอีกแล้วเนี่ย So there's an issue. หรือว่า วันนั้นที่แกไป ER กับพยาบาลแผนกเด็กอ่ะ Oh, เกี่ยวอะไรวะพี่ผม Yeah, ไม่ได้ don't tell ER Thorn อะไร that. ด้วยซะหน่อย อ้าว ก็เขาลือกันว่าพยาบาลนั้นน่ะ เด็กหมอเขา ผมไม่ยุ่ง should ด้วย you เล be ย gossiping that อีกอย่าง much? ผมบอกแล้วไงว่าผมอะมีแฟนแล้ว Oh, here he goes. He knows exactly how to get to Type. อารมณ์ไหนเนี่ยนวดให้กู อารมณ์เอาใจเมียมั้ง They're still in love 7 years later, as much as they were the first time. Type always does that look. Straight to the lips. ทำให้มึงสบายได้นะไทย เอาดิสัญญาไว้แล้วนี่ Here we go.
And we all know Mew is a really good kisser. คิดอะไรอยู่เนะ Your body. งานนะดิ เวลาอยู่กับกูอะมึงอย่าคิดเรื่องอื่นดิ Mm-hmm. กูรู้ มึงไม่รู้หรอกบอกมึงแล้วไงว่าเวลาอยู่ He's definitely more possessive than he was before, Tharn. ทาน Here we go. ครบรอบ7 ปีอ่ะ มึงอยากได้อะไรวะ You. ครบรอบ7 ปีกูอยากให้มึงกับกูรักกันไปอีก70 ปีเลย แกชิบหาย But that's the point. ก็แกกันไปด้วยกันได้ไหม Honestly, their kissing is so much more intense this time around. Okay. Okay. That's not the first time Mew's done that. And this time they're two consenting adults that feel the same way about each other. Okay, Titanic. He really has เขาบอกว่าเขาไปต่อกับ changed เราไม่ได้ so much. Look at him watching the เขาดู dramas. เห็นแฟนเขา ซี เสีย รีส์ ใจ อะไรวะ ไม่ได้ น่าสงสารชิบหาย พระเอกเหมือนกัน จะมีคนอยากได้อะไรเยอะแยะขนาดนั้น That's so realistic. ก็ถามกูว่าเมียสุดที่รักของกูอะทำไมไม่มาด้วย Stop trying to flirt. ถ้ามึงจะเมามึงก็ไปเมาที่อื่น มึงเห็นไหมว่ากูรีดผ้าอยู่เนี่ย ถ้ายับนะ กูฆ่ามึงแน่ You have lipstick on your collar. เสื้อกูไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไง เสื้อมึงที่กูรีดให้ไง เอาแล้วมึงจะรีดทำไมเนี่ย ก็กูรีดไปแล้ว Yeah, you might How not many want to can show you him read so freely what's หลัง there. ไม่ต้องรีดแล้วมึงจะรีดทำไมมึงมาส่งซักกูแล้วมึงก็รู้นี่มันไม่กี่บาทเองไม่ต้องรีดแล้วมาพอ Mm-hmm. นี่คือสิ่งที่มึงพูด หลังจากที่กูยืนรีดเสื้อเฮี้ยนี่มาเป็นชั่วโมงแล้วนะ Yeah, a bit more consideration มึ from งอยาก Tharn. ทำเองใช่ไหมเอาดิทำเลย แล้วกูก็จะไม่สนเฮี้ยหาอะไรของมึงละ ใช่ That's the old type. ทาน Mm. กูเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าวันนี้กูลมไม่ดี ถ้ามึงเข้าใกล้กูอีกอะกูไม่รับประกันความปลอดภัยมึงนะ แค่มึงไปทำงานอะมึงก็เหนื่อยมากพอแล้ว Mm-hmm. ต้องมาเครียดเรื่องที่บ้านหรอก ห้องเนี้ย ก็เงินพ่อมึง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าส่วนกลาง ก็เงินมึง Oh, so he pays for everything. กูแค่อยากทำอะไรให้มึงบ้าง Yeah. It's gotta be hard on type, because then you feel like you're not Yeah, contributing too yeah. much. ทานกูไม่มีอารมณ์ กูไม่ได้ทำแบบนั้นแค่กอดเองขอก่อนนะ He'll always forgive you. It's very realistic of very light arguments from couples. Oh, here we go. ให้เปิดกูแล้วใช่ไหม Yeah.
And here comes another nice car. ขอบใจนะที่มาส่งอ่ะ Oh, so you're upset with him now. ยังไม่หายงอนกูอีก Mm-hmm. There we go. แต่ทั้งหมดนั่นน่ะทำเพื่อมึง ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน อยู่ชั้น11 He's not interested. Go and find someone else. Now she's about to find out who he's with. ผู้การยกมาทำไมมันหนัก เดี๋ยวพี่ยกเอง แค่นี้เองพูดยกได้สบายเลย ในนี้ก็มีตุ๊กตาพูดนั้นเนี่ย สอนมา ไม่เป็นไรครับพูดยกได้ Look at him now being พี่บอกให้ sweet. สอนมา ไม่เป็นไร สอนมาครับ I don't know how to feel about you. คนทั้งโลกเนี่ยไม่ได้มีแค่พูดสักหน่อย ก็โลกของพี่เนี่ย มีแค่ผู้คนเดียว แล้วพูดได้บอกเขายังอะว่าพี่เป็นอะไรอะ บอกแล้วครับ Stop teasing him. ผมก็จะบอกพี่ว่าผมเป็นอะไร เนี่ยพี่ว่างอะมีอะไรช่วยไหม Why is he so ไม่ shy? นะครับ เขินนะเราอะฮะ อะไรเล่าทาน เห็นมึนๆแบบเนี้ยเขินเป็นด้วยเหรอ พอแล้วเซอร์ไปเข้าห้องกัน But right in front of your possessive boyfriend is not the smartest thing to do. เงานมแม่ ไม่เอาอ่ะ กลัวน้ำเปล่า ใส่น้ำแข็งเยอะๆด้วยนะ เอาน้ำแข็งเยอะๆเลยเห Nice รอ callback. ก็นานๆทีอะกูจะได้อยู่กับมึงวันอาทิตย์ไง ดี ไม่รู้หัวหน้าแม่งเกลียดอะไรกูนัก Maybe he's attracted to you, or maybe you've done something. เขาคงไม่ได้เกลียดมึงหรอกมึงเล่าให้กูฟังได้นะ ทำไมกูต้องเล่าให้มึงฟังวะ But he is มึงจะมี your แฟนไว้ทำไม boyfriend. วะมึงไม่เล่าเรื่องในใจให้เขาฟัง วันก่อนกูบังเอิญเจอที่โรงพยาบาล รู้สึกจะชื่อ หมอขุนพลมั้ง ที่แชมป์เรียกว่าไอ้ขุนนะ Oh, ล้า here ง we จาน go. อยู่ He just likes to be around you. ไอ้ทาน เกะกะว่า Look at the bruises on him. มึงไม่ต้องเลย น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ ไม่คิดจะช่วยกูล้างจานเลย Oh, he always wants something. แต่วันเนี้ยวันหยุดนะ มึงจะเอาตรงนี้เลยเหรอ It's just the way he looks at his lips straight away. The way Golf, when he gets into Type. Just watch. Type always has the same look when they're about to get it on. ไอ้ทาน บอกว่าช่างมันไงไทย What if it's something important? กูว่ามึงรับก่อนเถอะ โอ้ย ไม่สำคัญนะกูจะด่าให้เลย And yeah. มึงก็ด่าดิ Yeah, she's your princess. ครับเจ้าหญิง มีอะไรอ่ะทำไมโทรหาพี่แต่เช้าเลยอ่ะ ใช่ไหมว่าวันนี้ต้องกลับบ้าน พี่ทอนบอกว่าให้เวลาครึ่งชั่วโมง Oh yeah. พี่ไทยมาถึงนี่ด่วนๆเลยค่ะ ได้เลยครับเจ้าหญิง เดี๋ยวพี่รีบกลับไปหานะ เอาชัปป้า There's his real life dog. คิดถึงไหม Because ครับ it's ฮะ like Golf คิดถึง now. ไหมครับคิดถึงไหม Yep. ครับ รอเมื่อไหร่มึงจ้าง It's nice that they're still จะได้ทำตามใจ friends. มึง So he's an interior designer. มาหาเรื่องแดกข้าวฟรีก็บอกมึงอ่ะแล้วเนี่ยมาส่งมอบบ่อยนะช่วงเนี้ย
คือพอกูรู้ว่า น้องชายสุดที่รักกูจะมาเนี่ย กูก็เลยแวะมาหาหน่อย Don't do it. จะหาเรื่องให้ผมได้ครับดิไปก่อน คืออย่างนี้นะครับทุกคน ผมจะขอแอมแต่งงานครับ And why are they all looking like that? ว้าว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  นี่ด่วนแล้วเหรอพี่ ดีใจด้วยนะมึง มีความสุขมากๆนะ จริงใจมากเลยนะมึงอ่ะ เฮ้ เพื่อนผมจะแต่งงานแล้วไอ้สลัด พี่ทอนแต่งงานแล้ว แล้วเมื่อไหร่พี่ทานกับพี่ไทยจะแต่งงานบ้างล่ะคะ Now everyone is just silent. นี่ธัญญาลูก อย่าเพิ่งไปลุ้นพี่คนกลางเขาเลยนะ เอาคนโตก่อนเถอะ เอาใจช่วยเขาก่อน เดี๋ยวเขาน้อยใจแย่เลยนะ ไม่หรอกค่ะ พี่ทอนอะไม่น้อยใจธัญญาหรอกเนาะ ค่ะ Oh, she's still the same. Yeah, look, now it's just awkward. พี่พูดอย่างนี้มา4 รอบแล้วนะ ทุกคนมีความสุขนี่หว่า เดี๋ยวจบอกตายก่อนแล้วกันพี่ พี่แอมจะตอบตกลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เฮ้ย She will. ฉาพี่หน้าไอ้น้อง งั้นไหนๆก็จะแต่งงานแล้ว ก็พบเพาเรื่องห่วงน้องลงบ้างนะพี่ Mm-hmm. ธัญญามาเล่าให้ผมฟังเนี่ยว่าพี่ตามไปคุมถึงกอง สแกนบทหนังทุกเรื่องที่น้องต้องเล่นน่ะ ผู้ชายด้วยกันน่ะ รู้ดีว่าสันดานเป็นยังไง ไม่ตามห่วงได้ไง Yeah, วะ but you are too obsessed about your พี่ว่าไง sister. ผมก็ว่างั้นแหละครับ คู่พี่อะพอเหอะ แต่คู่แกอะเมื่อไหร่แต่ง Do they need to? พี่ I mean, ทอน they ลืม will. ไปหรือเปล่าว่า คู่ผมเป็นคู่เกย์อะพี่ แล้วเกย์แต่งงานกันได้หรือไงวะ มันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างพี่ ยังไงอะ You'll ที่ find บ้าน out. ผมอะไม่เท่าไหร่หรอกพี่ แถวบ้านผมอะก็มีฝรั่งมาขอเพื่อนผม แต่กับพี่อะมันไม่เหมือนกันนะ พวกพี่เองก็มีหน้ามีตาในสังคมอะ Okay. คนที่บริษัทแดดก็เยอะแยะ ไหนจะคนรู้จักพี่ เพื่อนพี่ ครอบครัวฝั่ง So เจ้า you're สาว afraid of พี่ what they อะ will think of you. นี่ยังไม่รวมแฟนคลับธัญญานะพี่ ถ้าเกิดเขารู้ว่า ไอ้ทานแต่งงานกับผู้ชายอ่ะ เขาจะคิดกันยังไง It's really mature of him and really sad at the ฟั same งพี่อะไท time. ยครอบครัวพี่อะเขาไม่สนใจกันเลยนะเว้ย ว่าใครจะมองยังไง เป็นแบบนี้ดีแล้วพี่ ดีซะอีก มี That's เรื่ really อง a sad Hello. thought process. ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้านด้วย Why would you think about breakup 7 years เลิกเลย later? นะ ผมก็เป็นแบบเนี้ย ไอ้ทานเองก็รู้ I think Tharn would marry you in a heartbeat. เฮ้ยพวกมึงมารวมกันก่อนดิ Oh, yeah, him. เอาไงว่ามาเลยพี่เฟียส มึงจัดเลย เดี๋ยวกูอ่ะจะวิ่งไปรอตรงนู้นก่อน พอมึงได้ลูกมาแล้วมึงก็รีบส่งมาให้กูเลย โอเค กูว่าเราต้องรีบทำแต้มก่อนวะ ก่อนที่แม่งจะตีตื้นเรามาได้อะไม่งั้นนะเว้ย เราตายแน่ปะเล่นแม่งให้ยับเลย เอาเว้ย Let's see what you can do.
Oh yeah, they're not gonna catch up. At least he's still practicing to get better. Shows that he cares about what he's doing. เจอกันครับเจอกัน เฮ้ย ไอเชี่ยเฟียสมึงเลิกซ้อมได้ละพวกเราชนะกันแล้วนะเว้ย อย่างเงี้ยต้องไปฉลองกันดิวะ ไปปะ พวกมึงไปกันก่อนเลย กูว่าจะซ้อมอีกสักหน่อยอ่ะ โอ้โห อย่างฟิตเลยว่ะพี่ แล้วนี่พี่จะซ้อมอีก He's นานไหม obviously อะ very particular and very วันนี้กู critical ว่าง of ๆ what he does. กะว่าจะซ้อมเรื่อยๆอ่ะ เผาๆบ้างนะมึงอ่ะ ถ้าไอเลโอรู้ว่ามึงซ้อมไม่พักขนาดเนี้ย เดี๋ยวแม่งก็เล่นพวกกูอีกหรอก สรุปพวกมึงจะไปฉลองกันไหม เพราะว่าถ้าไม่เนี่ย พวกมึงก็กลับมาซ้อมกูนี่ Bye bye. เรื่องดิ โอ้โห แค่แข่งก็ลากเลือดแล้ว ใครมันจะไปบ้าพลังเหมือนมึงวะ กูก็ว่างั้นแหละ งั้นพวกมึงก็ไปกันได้แล้ว ไม่งั้นนะ กูจะใช้อำนาจการเป็นกัปตันของกูเนี่ย สั่งให้มึงและมึงเนี่ยกลับมาซ้อมกูนี่ เอ้าพวกมึงรออะไรล่ะ ไปกันดิ ไป โห5 ทุ่มแล้วเหรอวะเนี่ย ไปบ้านทีไร Isn't this where they have that ดึกทุกทีเลย argument? ไปก็ต้องไปเจอผัวเก่าอีก กูทะเลาะกับพี่ซานไม่จบไม่สิ้นสักที Yeah, but you're so hot-headed like San is. มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย Oh, he heard you. กูเปล่าอ่ะ ไอ้ทาน กูอยู่กับมึงมา7 ปีนะเว้ย ทำไมกูจะไม่รู้ ว่าคำว่าเปล่าของมึงอ่ะ มันไม่มีอยู่จริง Tell him. มาแต่งงานกันได้ป่าวะไทย And wait, here we go. เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ ก็เรา2 คนอ่ะ คบกันมาก่อนพี่ทอนกับพี่แอมอีกนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ มึงอย่ามางี่เง่า Maybe you should listen to ไม่ได้งี่เง่า Thorn. นะไทย กูแค่อยากก้าวไปพร้อมกับมึงอ่ะ และที่กูอยู่กับมึงแบบเนี้ย มันไม่เรียกว่าก้าวพร้อมกันตรงไหนวะ ก็ไอ้ทาน พอเหอะว่ะ กูกับมึงคุยกันเรื่องเนี้ย Yeah, but you don't want to listen to him and you keep มึงก็ hiding ทำแบบนี้ไป it. เรื่อยๆก็ได้นี่หว่า I feel really bad for Thorn. ไอ้ทาน ไอ้ทาน No, let him walk away. เชี่ยอะไรวะเนี่ย So that was TharnType Season 2, 7 Years of Love, Episode 1. I have to say this. I was trying to think there. Is it me, or have both the actors' kissing abilities got even better? I mean, seriously, the way these two kiss, I think it might be that Golf is more comfortable with it now, because the passion behind it feels 10 times what it felt in TharnType, and that was passionate. And I felt uncomfortable in Season 1 with the shower scene. This time, not at all. They were 2 adults, 2 consenting adults, they've been together 7 years. It's obvious that's not the first time they've done that. And having Tharn hoist Type up, it's 1, very sexy, 2, incredibly romantic, and 3, passionate. And I just think the little hand down the mirror like in Titanic was just a nice little touch to just show that even after 7 years, these two are still madly in love. Yes, they fight and they argue. Do you know most people do? I got annoyed with both of them in this episode. I got annoyed with Tharn, thinking, oh, once he just pacifies Type,
he can then just, do what he usually does, which is when Type said no, he then decided to get on top of him. So I'm glad when Type kicked him off, because I do think Tharn thinks he can just charm his way out of anything, because when he does that, he's always gotten what he wanted, because he's a very good looking man. He just smiles and people melt, but I'm glad that Type stands his ground with him, because that type of manipulation needs to just go. He can't think he can just charm himself out of any situation. And also, if Type says no, you have to listen to your partner. I don't get why no one celebrated that someone was getting married. It was just such a strange reaction from everyone. I was like, shouldn't you care more about your eldest getting married? I like the dynamics. I like seeing characters. I didn't think Sam would be back. I don't know the books. I haven't read them. So for me, I'm coming in completely fresh. So I like that he's back. It seems like Mild is not going to be in this because he wasn't in the main credits. So I'm guessing maybe an episode here or there. Which is a shame, because I really loved his interpretation of Techno. I thought he was one of the better parts of TharnType. So we're going to lose a lot of humour. So I don't think this will have anywhere near as much comedic moments as TharnType does. It feels a lot more dramatic, a lot more angst, a lot more adult. And I'm glad as well, because get away from the university settings and let's see them in work life. But the ending it's pretty sad. It shows that Tharn has repeatedly said about marriage, and it just feels as if Type once again is hiding who he is and what their relationship is, because at work there was a mention that they don't know who his partner is, even though he drops him to work. He doesn't want to get married, or he thinks it would ruin Tharn's family's reputation, which it doesn't feel like that's the real reason. And it feels as if he's too stubborn to change his mind. And that was really frustrating, because you could feel the hurt from Tharn, and Type still has that way of not caring sometimes if he hurts someone's feelings. Even though he's grown up, he's still Type. There's still elements of him there from what we saw in TharnType 1. But I don't understand why he's not willing to express himself. I mean, if the person you're with and you want to be for the rest of your life, if you're into marriage, wants to get married, why not? It just feels a bit sad, because Tharn obviously wants to, and Type is happy where their relationship is. I don't think Tharn's unhappy, but he wants to show everyone that the person he loves is going to be with him forever. And also he is possessive, we know that. And then we had some other characters, new characters introduced, so they'll be quite a nice add to the cast. Let's see what they can do and how comfortable they can get with one another. So we know Fiat, well, he's about to cause a lot of trouble. And after this first episode, I don't know. It ended on a really annoying note for Type, because it feels like he's regressed in this episode as it went along, even though of course they're happy. They have their routines, they argue, they fight, they're still passionately in love, but there was a sense of hiding again after 7 years. And I know there's limits to being in a same-sex relationship, especially at the time period this is supposed to be written in, which I think is now. But you would think that he wasn't afraid before. Why is he afraid now? There's just a lot of issues when it comes to the idea of marriage and what's acceptable and what's not, and how you feel about it, and communicating.